atiende a los guisantes con jamón 2.0 que tenemos hoy. Lo primero, cogemos las vainas, les abrimos los guisantes y los blanqueamos durante, 0, y los ponemos en agua y hielo para cortarles la cocción. Por otro lado, sartén, chorrazo de aceite de oliva, ajo laminado y pimentón, típico sofrito castellano. Metemos los guisantes ahí, dejamos que se salteen bien y añadimos un tacazo de mantequilla. Después le metemos un chorrazo de agua para hacer una emulsión entre la mantequilla y el agua. Ahora lo metemos en una cazuelita pequeña y le metemos caviar, ¿vale? High class, que haga lujo. Entonces lo que vamos a hacer para emplatar es empezar a poner este pedazo de jamón ibérico de Salamanca, le ponemos una yema de huevo en el medio y lo cubrimos con los guisantes con caviar. Por cierto, el que me venga a decir algo de la yema cruda puede dejar de seguirme e irse de este grupo, ¿vale? Tenéis el link en mi bio. Hasta el siguiente vídeo, chao.